Nyabikoni ward nigumwe aha myanya omu disiturikiti ya Kabale ogurimu abantu baingi hamwe n'ebirikukorwayo bingi nk'okuhinga, okurugamu sente. Abatuura ba Nyabikoni orikushangwa omu munisiparite ya Kabale nibagira ngu oruguuto rwabo ruri omu mbeera mbi kandi rumazire akaire kahango abeebembezi batarikurufaho. Aba nibagira ngu nihakira kubaho za butandu kwonka beitu abeebembezi bakarwima amaisho. Mazima munonga ngu gavumenti eshemereire kututeeraho oburyo ahabw'okuba oru ruguuto nirwo ruratuyamba kutwara ebintu byaitu ninga shi kuraryamu ebiiruka byaitu obumwe orikuraryamu n'ekiiruka obumwe nk'abakazi baraba baine enda omuheekire obwo oshange mwahirimamu kandi ekyobaire kitari kirungi munonga. So twaba turenda tumanye aba Kabale Municipal Council n'abarajunanwa aha bintu by'enkuuto, egi nkuuto hamwe n'amaizi aga gakabaremwa kusiba gu gatereere n'oruguudo nagwe rubonere ahabw'okuba oruguuto oru abantu abararuramu ni baingi nk'abatuuze ba Nyabikoni boona nimwe bararaba kandi emotoka zaabo barazooza haihi buri izooba buri izooba eki ndagira ngu nakyo kirabatwaraho akasente kaingi munonga. Twenda ngu batukorere oru ruguudo ahakuba nirubi munonga oruguudo rwa Nyabikoni rufiire. Bashemereire kuba baratukorera tugume turarya eby'obuguzi bwaitu nanye n'omusaabaze wangye arabe muraryeho gye tihaine okwetongaitwa kwingi. Nyowe nk'omuvugi wa bodaboda, oruguuto orurikuza Nyabikoni nirutandika omwaka haza orundi batakarukozire hariho nk'ekiina ahari waazaho n'obuzibu n'ahu okuraba. Wahika omu bwire bw'obururu bwaija ngu nibenda obururu kandi harimu abeebembezi. Abatuura obwo hati nibenda gavumenti ku eriteera koransi okwenda kugira ngu eby'obushuubuzi omu kyanga eki bibaasa kwinegyezibwa. Kwenda n'ekintu kimwe hati gwaba gwarubaremire kuteera koransi barureke rugume ruri ki ogw'ebitaka twakunda turye ki tufukeereho tutakanda kuteera koransi nikyo kirikunshaasha munonga nk'omuvugi wa bodaboda. Kwihaho nk'ebyo bintu nikugira ngu gavumenti ebaase kutaho okureeba munonga ereebe omu maisho munonga kugira ngu eyongyere kutukorera oruguuto eruteho koransi ninga eshukemu amabaare agu bareeta sawdust kugira ngu amaizi gataguma garaterama obumwe kikatuma nk'enkuuto zaaba mbi ninga shi amaizi gaaterama nk'enjura yaagwa. Gavumenti etuteereho obuyambi n'aba Kabale Municipal Council, Chairman, Meeya na tiimu yoona n'aba National Water mukoragane hamwe mureebe oku oruguudo mwabaasa kuruboneza. Billy Mangwana ori kansara wa Nyabikoni ward nagira ngu n'ekyamazima enguuto za Nyabikoni ziri omu mbeera mbi kwonka kyona ekirikubaasika kiriyo nikikorwa kureebeka ngu enguuto ezi zaatereezibwa. N'amazima enguudo zoona zitwire ziri kubi na munonga eza Nyabikoni nangwa zimwe twatandikire kuzikoraho nk'egi Katimbo Road ei twakozire kandi n'ezindi nazo ahabw'emiranga ei twatiire through Uganda Road Fund barikuza kukora oruguudo rwa Nyabikoni Baaheza kurukora nabwe bagumizemu barakora kimwe Kiyoora Road. So zoona zirikuza kuba tarmacked, consultations zagyenzire mu maisho kandi baapimire n'okupima nangwa bamwe abatuuze b'omuri Nyabikoni barama ahu enkondo ziri. Mangwana hoona nabwo yashaba ebitongore ebitari bya gavumenti okukwatanisa kureba ngu baakora oruguuto oru. Oruguuto rwa Nyabikoni oruri omu mbeera mbi nirukozesibwa abantu nyamwingi Kandi rwaba rwakozirwe nirwija kuhwera n'abo abarikuza aha nyanja ya Bunyonyi omuri Kabale. Eki ndahiga n'okureeba ngu ebigombe bya gavumenti nka National Water twaba twahiregwe tukaboneza enguudo nabo batuyambe omu kugira ngu bazi maintaininga kugira ngu baaba barabizeho pipes bakazibomora at least bashube bazigaruzeho nk'oku zabaire ziri kugira ngu mbwenu batayihaho oruguudo batarushiisha kandi bakarureka. Nibwo ruraaze kutuma gwa affectinga oruguudo rwena kugira ngu rwashwa kubi. Gashakwa kosi batamanya.